abi esas. Evet, bakın değil mi? Her zaman çalışmalarıyla, katkılarıyla takdir ettiğimiz değerli kardeşimiz. Önemli bir kuruluşta Türkiye'ye hizmet ediyor. Biz başarılar diliyoruz. Allah yardımcısı olsun. Özellikle çevresel konularda kurumsal hassasiyetlerini, şahsi hassasiyetlerini biliyoruz. Hem bazı çevre konularıyla ilgili konuşmak hem de kurumlar arası bazı konularda karşılıklı işbirliği planlaması yapmak için de vesile olacak bir ziyarete geldik. Sayın Genel Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Şeref verdiniz, hoş geldiler. Sayın Başkanımızın çalışmalarını, projelerini takdirle, keyifle, gururla izliyoruz. Şehrimize önemli katkıları var. Tesislerimiz de Sayın Başkanımızın sorumluluk alanı içinde olduğundan Sayın Başkanımızla işlerimiz elbette zaman zaman kesişiyor. Destek ve işbirliklerini her zaman bekliyoruz. Önerilerini de her zaman almaya hazırız. Sayın Başkanımıza şu ana kadarki işbirliği ve katkılar için teşekkür ediyoruz. Şeref verdiği için, ziyaret için teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.